Qila aidan, al-waladul aq al-musirru ala ta'bihi, innama ya'rifu qadral abi yauma wafati abihi. Dan dikatakan pula, anak yang durhaka, yang kekal di atas kedurhaka, di atas melawan bapaknya, atas melawan orang tuanya, hanya saja tahu kadar seorang ayah pada hari wafat ayahnya. Aneuk nyan hana jitu'oh yum yah, yum mak. Aneuk nyang batat hana jitu'oh hareuga mak ngon yah. Keubaikan-keubaikan nyang geubi lé ureueng chik, nyang geulakukan lé ureueng chik, han deuh. Barô deuh watèe hana lé. Hék lagoe tamita péng. Hék lagoe tamita raseuki. Barô deuh cukôp jra ureueng chik jameun bak geumita raseuki keu, watèe jameun watèe awak hana deuh jra. Alah pih. Meunjek nan pih kok kriek nyan. Hana geuteupeue ureueng chik nyan jra geuh rak keumah bak geumita raseuki. Kalau ikat aneuk, nyoe ka panen padé. Oh, ku siwa uroe geukoh kôb jai padé. Tinggai jih pabéh mantong. Hana tinggai mulai geumuk phôi. Bak geujak u blang phôn tan tinggai. Ha, watèe ka hana lé ureueng chik, ka imubuet keudroe, baru terbayang, tersadar, sadar menyesal hana berbuat baik kepada ureueng chik. Pasti na penyesalan. Ha, meunan cit tanyoe na ureueng bantu tanyoe, na macam-macam. Nyoe tanyoe ureueng inong na lakoe teuh. Barô meuyum teuh-teuh. Ya, barô meuyum. Ha, teuh teungoh udép, leupah seuuem teuh. Bri gen teuh. Ka ya? Pakon bri gen kôb jai heuet hai beutrok. Gaya meuheuet droe hai beutrok, ka beutrok teuh lah. Watèe ka maté barô meuyum. Meunyoe jameun kan teungoh keusal teuh. Keusal ata kon teungoh tanikmati ata nyang kana, teungoh tainginkan sesuatu nyang hana. Ban ka maté. Barô tinggai. Hai, ureueng agam meunan cit ka maté, ka maté peurumoh. Barô, teungku bu keudroe kan. Ha, bu beungoh hana empat, bu seupôt hana empat, barô meuyum. Meunan cit. Barô deuh nyang gak-gak, barô ka deuh nyang brok-brok. Ha. Cit meunan jih. Barô deuh gét ié watèe hana ié. Barô deuh gét seuhat watèe ka sakét. Barô deuh nikmat kaya watèe gasien. Cit meunan nyan, itu semua manusia mampu. Mandum ureueng mampu meunan. Utai tanyoe bèk meunan. Harus na keumampuan di saat nikmat tanikmati. Nyan barô gét. Keupeue? Supaya dia menjadi orang yang bersyukur. Apabila tanyoe jeuet keu ureueng nyang bersyukur, maka masa depan semakin cerah.